Kedamtang achiklo niphai 6 arni pen kepangchengpon Devak apum kepathu Karlitang Sangvai Teronpi amen pen kepadopon Inter Club League Jakhong niphai 11 arni angdung kiti kepathupon. Bangso kepathu chengche aphrang malomso apor Karlitang Sangvai Teronpi aphan asopo Roman Rongpi lapen asupo Samsing Rongpi pen japon linsi kedo-an pathu abangphu lapen Jaipong Sports Association atum pen chikimo asai dengponlo. Chikimo asai dengpondet pen kepathu ahin pen kopi kosonsi ale kedo ma pu aphuthak setame mei padopon. Mei along Jaipong Sports Association ameiphu Longsing Hanse si chepahemphuponlo. Bangso along alohi kepachini apor setame Ramsing Terang pensi enponlo. Bangso amei along Langhin Constituency EM Bili Mohan Khaklari, VDC Chairman Birsing Timung, National Ex-Referee Rajendra Basumatary, Jaipong Sports Association ameiphu Longsing Hanse, lapen ongdung manpeng kedo atum chetongdun. Bangso angdung kiti kapathu arni kangsam porphai 4 apor malom pen Jaipong Academy FC lapen Rangsina FC atumsi pathuponlo. Bangso kepathu kecheng pen kejut an Meet Referee Nijom Basumatary, AR1 Diplu Basumatary, AR2 Aman Bordoloi lapen Fourth Official Indrosing Rongphar atumsi doponlo. Bangso kepathubom apor ahut kechengsi ahut Rangsina FC ahin pen minute 5 kechok ahut goal ipum thapon pen first half ke pajutponlo. Adunthu second half ahut abangke Jaipong Academy FC ahin pen sitame minute 53 ahut Ratul Tokbi lapen minute 79 kechok ahut Rubin Inghi lapen puthot minute 89 kechok ahut Ratul Tokbi pen goal thapon thusi Jaipong Academy atum Rangsina FC aphan 3-1 pen paremdetlo. Penang asengkan abaha kecheng pen kejut an Inter Club League adonor mate Rabang Samsing Rongpi Jaipong Sports Association alangliphi Karlitang Sangvai Teronpi amen pensi cherap chetodunlo. Lapen kedo-an Jaipong Sports Association along kedo a-club tin atum aphan sitame Samsing Rongpi ning keme pen ajok jersey sitame pipajirponlo. তে সেইটো মেমৰেণ্ডামৰ লগত মোৰ সমষ্টি এৰিয়া ডেভেলপমেণ্টৰ যিখিনি টকা, সেইখিনি ছাফিচিয়েণ্ট নহয়। গতিকে ইয়াত বহুত টকাৰ ইনভলভমেণ্টৰ জড়িত আছে। সেইকাৰণে মই কৈছোঁ যে আমি CM ছাৰৰ লগত আলোচনা কৰি সেই স্কিমবিলাক ইয়াত ধৰিব পাৰে নেকি বুলি। সেইকাৰণে মই জাইপং ক্ৰীড়া সন্থাৰ সভাপতি আৰু সম্পাদক মই আলোচনা কৰিছোঁ অথনি অলপ পিছতে, যে এদিন আমি সময় উলিয়াই CM মহোদয়ৰ লগত আলোচনা কৰি এই ব্যৱস্থাটো কৰি দিয়াৰ কাৰণে এটা সময় এটা লৈছোঁ আমি। সঁহাৰি জনাব আৰু। ফুটবল সকলোৰে জনপ্ৰিয় খেল। ফুটবলো সকলোৱে ভাল পায়। ভাল পোৱাৰ কাৰণে আজি খেল উপভোগ কৰিব আহিছোঁ। ইয়াত ভাল লাগিল, দুয়োটা দলে ভাল খেলিছে। আশা ৰাখিছোঁ তেওঁলোকে ভৱিষ্যততে উজ্জ্বল হয়, সেইটো কামনা কৰিছোঁ। তো তেনেকে আমি সকলোৱে খেলৰ প্ৰতি আগ্ৰহ হ'ব লাগে। আজিকালি অসম চৰকাৰ বা ভাৰত চৰকাৰে খেলৰ প্ৰতি এটা ভাল, কি কয়, কাৰ্যসূচী লৈছে, য'ত আমি খেলৰ যোগেদি নিজক প্ৰতিষ্ঠা কৰিব পাৰোঁ। তে সেইকাৰণে উঠি অহা খেলুৱৈবিলাকে নিজক অলপ মানে প্ৰস্তুত কৰি এজন ভাল খেলুৱৈ হ'ব পাৰে, তাৰ কাৰণে মই সকলোকে আহ্বান জনাইছোঁ। Langhin pen Sarpangri Ingti Kathar, Karbi Anglong Live.